10 décembre. La discipline face à Farfelin, le lutin farceur. Petit Poney avançait tranquillement dans la forêt, le souvenir de la coopération avec Félicie encore frais dans son esprit. Il se sentait de plus en plus fort, prêt à continuer son chemin avec détermination. Alors qu'il cheminait dans un sentier étroit, un bruit de ricanement perça soudain l'air froid. « Encore lui ?» murmura Petit Poney en voyant surgir Farfelin, le lutin farceur. Comme à son habitude, Farfelin apparaissait toujours au moment où Petit Poney s'y attendait le moins. « Petit Poney, tu avances lentement. Tu dois bien t'ennuyer à suivre ce chemin si long, » dit Farfelin en riant. « Mais j'ai une idée. Si tu veux, je te montrerai une façon bien plus amusante d'atteindre ta maison. Pourquoi te fatiguer autant ?» Petit Poney fronça les sourcils. « Je sais ce que tu essaies de faire, Farfelin, mais j'ai déjà appris qu'il n'y a pas de raccourci sûr. » Farfelin fit semblant de se vexer. « Allons, tu n'es pas drôle, toi. Écoute, je te propose un petit jeu. Suis ces flèches que j'ai dessinées et tu verras, tu atteindras un endroit bien plus amusant que ton sentier monotone et chiant. » Petit Poney aperçut des flèches tracées dans la neige, serpentant à travers les arbres. Elles menaient visiblement vers un autre chemin. Le cœur de Petit Poney battit fort. Farfelin était rusé, et ses propositions semblaient toujours alléchantes. Mais au fond de lui, il savait qu'il devait rester sur sa route, même si elle était plus longue. « Non, Farfelin, » répondit-il calmement. « Je reste sur mon chemin. Peu importe combien il est difficile, je sais que c'est celui que je dois suivre. » Le visage de Farfelin se décomposa. « Oh là là! Qu'est-ce que tu es ennuyeux! Pourquoi ne pas essayer un peu de plaisir de temps en temps pour changer ?» Petit Poney sourit doucement. « Parce que je sais que ce qui semble facile ou amusant n'est pas toujours la bonne voie. Je dois faire preuve de discipline et rester fidèle à mon objectif. Ma famille m'attend et je ne me laisserai pas détourner. » Farfelin tourna en rond en grognant. « Ah! Tu es bien trop sage pour moi, Petit Poney. » Il s'éloigna, battant des mains d'un air théâtral. « Amuse-toi bien sur ton chemin long et ennuyeux alors !» Et dans un nuage de paillettes, il disparut comme il était venu. Petit Poney soupira de soulagement. Il savait que Farfelin ne manquerait pas de revenir tenter de le distraire, mais cette fois-ci, il s'était senti plus fort. Il avait appris à se tenir à son chemin, à ne pas céder aux distractions aussi attrayantes soient-elles. Le reste de la journée se passa paisiblement. Petit Poney avançait avec confiance, appréciant la beauté de la forêt qui l'entourait. Chaque arbre, chaque souffle de vent semblait lui murmurer qu'il était sur la bonne voie. La discipline n'était pas toujours facile, mais elle donnait un sentiment de stabilité. Le soir venu, Petit Poney trouva refuge près d'une clairière. La neige tombait toujours doucement, et un calme apaisant l'enveloppait. Il s'allongea donc sous un grand arbre, repensant à la journée. Farfelin avait tenté de le détourner, mais il l'avait tenu bon. Il se sentait fier d'avoir fait preuve de discipline, même face à la tentation. Alors qu'il fermait les yeux, il se mit à chantonner doucement. « Petit poney, petit poney, tu es tout gris, tout petit, petit poney, petit poney. » Les paroles flottaient dans l'air calme de la nuit. Petit Poney s'endormit
certain que sa discipline le mènerait à présent là où il devait aller. Demain l'attendait avec de nouveaux défis, mais il était prêt à les affronter avec détermination et confiance, et surtout avec discipline. Petit poney, tu es tout gris, tout petit poney, petit poney, petit poney, petit poney, tu es tout gris et tout petit poney, petit poney. Tu gambades dans les prés sans te soucier du temps qui passe, petit poney, petit poney.